Tile na Roman Jamil Tile, gauge 28 matte, aria maguri jagwite kuuma 820 mwanka 745 o aki o mita, gauge 30 matte kuuma 680 nandi ni 625 o mita, na gauge 30 glossy kuuma 575 na nandi ni 499 aki. Ukenda mbeca ciaku ciurire iguru ja toi e murangi, turiungire narua ukenere offers cietu. Nawe Mumiru akiuga murojo na inchu ni ukuru bwa mwatu, aja Rhino Mabati, twithiritwe tugikuthondekera mabati kwa miaka nandi na tutakuringa nthi. Turiungire industry yetu ya Rhino Mabati iria iri Kithoka njirene ya Miru gwita Ruiri, kana uturingire thimu namba 0729628199 kana 0740229609 gwika order yaku. Ukareka ofa iji ya nusu mwaka igukuruka. Amiru, ndewa iria iri mbere ng'ombe gekaragua. Rhino Mabati, mabati jetu, tukarie bietu. Rhino Mabati, do it best on top. Nunua, nunua, nunua hisa zako, 100 tu. Ekeza pesa zako, pepeana Capital Sacco na ushinde Probox na zawadi kibao, mpaka matelevisheni ama jiko kicheni. Karibu Capital Sacco. Wewe tu weka Capital Sacco, wanakupa Probox. Weka. Hatutaendelea hivi wewe. Toka na kuku zako, wewe. Mpaka matelevisheni ama jiko kicheni. Karibu Capital Sacco. Wewe tu weka 100 tu, wekeza hisa zako we. Weka Capital Sacco, wanakupa Probox. Weka. Ukinunua hisa moja au zaidi pale Capital Sacco, unaweza jishindia zawadi kemkem kama vile Probox, nduthi na zawadi kemkem. Usikose, pepea na Capital Sacco. Unapepea, pepea, pepea na Capital Sacco. Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment. Sitakubali ukalie kiti cha umiliki katika kampuni ya mume wangu. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. You don't know what they do to girls like you. I think he's having an affair. Nakujua vizuri sana. Na najua mdosi wangu vizuri sana. Hawezi akakuandika kazi.